IT lei si. Na lawm IT le media hi ṭha tein an kan zoh tuah hna lai. IBC. Tutan kan civui hi an hnihnak si cang, thaizing a donghnak si cang i zeitindah na hmuh ning? Tutan kan civui hi tlamtling ngai. Tuchun kan biaruahnak zong ah kan tlamtling ngai. Cu vialte tu cu tu hi nan hnih nikhat le zan khat nikhat le zan khat kan tan rih caah a Bawi Khrih min in tlamtling tein rak kan chuahpiak cio ding kan sawm hna. Tampi ka lawm. Khah, atu tan kan civui tuahmi le ninchun tlak meeting kan tuahmi ah na hmuh ning thaizing hi nikhat te lawng tan cang caah zeitindah timi tawifiannak in na hmuh ning kan chim nia kan i sawm. Si ṭha tuk ka lawm. Kan ciwi ramthumnak ciwi he kan ruah bal lo. Awikhatnak si. Awikhatnak a si lawng si loin tuanbia zong si caah lunghmui khun cu a hlei in kan naupa Zabiak Cung Australia in Norway in Reverend Ni Cia an kan cawnpiakmi leadership training siseh a dangdang thazaang kan pekmi cun a hlei in unau rual remte khuasak ṭi hi timi sermon an kan tuahpiak mi a ṭha tuk ka lunghmui tuk. Mah hlei ah kan pa le ka pa tum siseh pu ka pu Cin siseh an kan chip an kan an kan chimhmi a ṭha tuk hringhran. Kan i lawm tak ti kha vun chim ka duh cun kan fale te van zoh hna hin hi an i lawm tuk. Hmailei ah tuni kan meeting kan biaceih kha mi siseh hmailei ah kan khua kan ram ca hin thil ṭha rualremnak lungrualnak thil ṭha hi a chuahpi hrimhrim ko la ti hi kaa ruahchan ko. Pathian tu nih kan khuakhan kan Lairel mi tu ah Pathian nih thluachuah kan pe seh. Kaa lawm tuk, ka lunghmui. Kan i lawm. Bawi Ṭhalian nu rei lio si ko hi. A dang cu chim awk um lo, a ei lio ti lawng kha si i An pa nih cawng ko. An pa nih cawng hi tu hi. Ah, U Sang Mang. Ah, an nu he an hnulei ak chit le camera. Ah. Hello. An chit ka van ceih ṭhan te hna la. Siseh, siseh. Caan ṭha, caan rem a kan sersiam piaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi bantukin khuami hna zong ram thumnak conference ah tling khipkhep tein khuami hna ka hin ceilak tampi kan i tong hna. lawmh um tuk. Cun a hlei in lunglawmhnak vun chim kan duhmi cu zehan in siseh, tuni in siseh, khuami hna tling tein kan chuak, kan fale he tampi kan chuak kho hna. Keimah ka ruahnak ahcun pakua pahra lei hi kan chuak lai ti hi ka ruat lo nain ka ruah lo leng in minung kan rak tam. Cun nizan zong ah minung kan i ret khawh tawk ah khan 152 152 kha kan phan kho i leng kan chuahnak hin ti lawmh um taktak si. Cun a hlei in kan i lawmh khunnak cu ka hin kan ni congchia hi tu le fa lo in kan tlei lo le kan tu le kan fa kan ti hna usih law ka hin nu cen pa cen na kan hmenmi hna ka hin ka pa Bawi Iang nu le pa zong kan van hmuh ṭhan hna i nan cungah kan i lawm. Cun ka hin siano kan ti la tuzan hi ka van hmu lo. Siano kan hmu ko ah hin ni ziammam tein khua bum zong ah hin um mi hi vei ah upa le khuafa kan khuami bantuk in kan ruah kan hmuhmi si tikah amah kan van hmu ko ah hin ka lawm ngai, keimah ka lunghmui ngai. A hlei in pu le khua kan tlaih nan kan tlaih chen. Cun nizan zong ah kan ruahnak nih a phanh lomi Pi Thluai Zi a fa le an nu he a fa he a fapa le a nupi le a chungkhar kan sinah kan dirpi khawh ve i kan i lawm taktak ti kha vun chim ka duh. Cun ka hin ka hin khualtlung kan van neihmi civui hi Lailei ah cun khualtlung an tlun lo ahcun a nuam lo. Le tuten ah khual kan nei lo hlah maw tiah ruah lo pin ka hin kan nau Bawi Uk le a chungkhar kan van hmuh hna i vacation lak in rian tampi lakah ka han khuami sin ah civui kan hmang ve la, conference kan hmang ve la tiah na mit hmai kan van hmuh hna hin kan i lawm taktak ti kha vun chim ka duh. Cun ka hin kan khawl kha cu Australia lei Norway kha cun tampi in rak chim i keimah ka van nolh ti lai lo i lawmh taktak. A hlei in nizan kha Australia lei van chim ka van duh rihmi cu vei kha kan nei ti lo, ka zawn rik om tu tu ding kha ka hen kana Pu Hruai Cung nih khin guitar kha kan tum piak, ka hen drum kha kan tu hu a simi, sorry, simin ka van phil ka tupa cu Bawi Hlawn fapa te nih khan drum kha kan tum piak i a lawm um taktak si. Ruah lo piin ka hin music a kan van tlaih piak ṭhan lila le ka hin Pu Biak Cung Nawr cung zong ah kan i lawm tuk kha van chim ka duh i tuzan hi kan van tli ngaingai. Praise worship ṭha tein an kan timhtuah piaknak kan ngeihmi hrim lawm um tuk ka hin. Cun ngaihthiam van hal kan duh rihmi hna cu tuzing ah kan sin a pi lo ngaimi cu lakphakti dinnak kong ah a si. Khakha kan ngaithiam u, rianṭuantu kan santlaih lo si ruang cu kanmah le kanmah kha kan revan kan rin sual ruangah khan sile ngaihthiam kan i hal hna ti te kha kan sining kong he kan pehtlai in vun chim ka duh. Cun zaangfah tein ka van vei duh rihmi cu kanmah kan civui he aa pehtlai loin tleicia Bawi Zurung Hram Hung kong kha si. Hmaizerh July ni 11 ah khin CARD Lautu Mara Zophei Senthang Zotung min in ZBC Khrihfa ZBC biakinn ah khin amah philh lonak caah amah konglam siseh, amah hla phuahmi pawl kha upat peknak ah a caan ngeihpiak an tim sak tikah khan kanmah khuami zong kha ticket pakua hra ti kan pek ve i khakha Bawi Zarung cu nan theih bantuk in anih cu Congthia ah a ṭhang lian ti ah kan palh lai lo. Congthia saupi Bawi Zarung ka ti kan ti ko i Hrat Hmung tiah aa thlen cang nain Congthia nih cun kan u kan nau bantuk kan ruahmi si tikah amah philh lonak ah kha tuah an timh tikah khan zaangfah tein ticket te kha kan pekmi kan pekmi hna ti ko si, kan i pekmi ti si loin kan pekmi hna an um ti lai le zaangfah tein rak ka cohlan piak te u law. Bawi Zarung cu Thawng Zakhia naupa cung seh Congthia ṭhang lianmi si ka khin tleicia Siangpar pa i a tufa le an si tikah Congthia bantuk kan hmuh ve mi a si. A ruak hum cen ah khi ni caan te khi nan rak chuak ve hrimhrim lai ti te kha ka hin thawng thenh le nawl pe kan duh hna. A caan le ani kha cu ticket te khan rak ṭial te lai i khakha tlawmpal te caan hlei te man lak duhmi si. Kan i lawm. Kan caan ah kan van lut lai. Caan tlaitu hi kan bulletin ah khan Zangcung ti si, Zangcung ti zong kha kan palh sual le Zongcung tiah kan ṭial le khakha Viola pa kha a rat khawh lo caah khan keimah van ṭhatnak ah keimah tu kha nizan ah khan US CTF secretary pa nih zei si ah nangmah nih kan tlaih piak ko a ka ti ti ni ah khan ka lawm tak ti zong kha van chim ka duh. Yola pa ret khawh lo keimah caan tinnak si ti zong kha van chim ka duh i Bawipa Bawipa khuakhan si. Cun a dang hi cu a van vei a dang a donghnak bik ah khan Pu Peng Zan Hin timi donghnak thlacam kha Pu Peng Zan Hin si loin Pi Ṭial Tang kan timi atu nan theih lo sual ah Reverend Za Ceu i a far kha si. Anih cu oikhatnak rat zong ah khan thawngṭha kan rak chim cang le nan thei ko la Bawi Yang nu a thar te khan ka van theihternak kan van tuah ṭhan hnga. Kan i lawm si ahcun zaangfah tein hla hruaitu kha cungah rak kai in ding in sawm hna. Si ahcun kan caan hruaitu dingah Bible ca ka vun thimmi ka rak rel lai i kan tlangtar hi rel lo awk a ṭha lo. Mah caah cun kan tlangtar hi tlang kan tar piakmi hi ka lungtling tuk caah ka van nolh ṭhan lai. Salm chung an tarmi na hmuh bantuk in te unau rual i rem tein khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat i a nuam. Aaron luthlung in a khabe ah a khabe in a angki hngawng ah a vun luangmi olive chiti bantuk a si. Hermon tlang dap Zion tlang i a tlami bantuk a si. Zion tlang ah cun thluachuahnak kan pek hna lai tiah Bawipa Bawipa bia Bawipa nih bia a kan kam. Zungzal nunnak cu pakhat te ka van rel ṭhan lai. Titus dar hnih tlang sarihnak si hihi Sampiat song kan um lio ah kum hnih chung i lai fatin te kan rel termi si i rel sawsawh ah ka rak ruah i ka rak fiang lo le atu ah hin ka van fiang ngaingai i hiti hi ka van rel ṭhan lai. Titus dar hnih cang sarihnak kha cun nangmah hrimhrim zong thil ṭha tuahnak lei paohpaoh ah an i zohchunh awk tlak na si lai. Na cawnpiak hna tikah lungtak te le biatak tein biatak tein cawnpiak cawnpiak hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah kan piak piak ko seh. Le a kan kei hi ka rak tho ti lai lo i ka hin kan tar ko caah te thawng ka chim lai ti lawng ah ka rak tho te lai. Tu cu hram sam thla kan cam piak lai khan kan caan kan thok dih hna lai. Kan zapi thla cam hna usih. Hallelujah, Hallelujah, lianngan na khetmi Bawipa nih tin a dawtnak lam a kan hruai zungzal ka Pa na min thangṭhat in seh. Bawipa, nangmah nih Bawipa lam na kan hruai i Bawipa zong chia nih kan i tinhmi Bawipa civui hna zong Bawipa an i khatnak in Bawipa nih an hnihnak tiang Bawipa Thiang Thlarau nangmah nih na kan umpi ti kan hmuh caah Bawipa na min kan na thangṭhat ko. Bawipa, nangmah nih bia na kan cah bantukin keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw u na kan ti. Bawipa minung i dawtnak cu ri a ngeimi dawtnak a si. Kan lung kan i tlinh lo ahcun Bawipa ka Pathian cu dawtnak cu i huatnak in a cang sihmanhsehlaw Khrih nangmah nih na kan cahmi dawtnak cu Bawipa zeitik hmanh a dong lomi dawtnak a si. Cucaah cun Bawipa kannih kan khua le kan ram kan miphun nih hin Bawipa ka Pathian nangmah hi Bawipa ka Pathian kan nunnak ah pakhatnak an chia in pakhat le pakhat i dawtnak Bawipa ka Pathian aa dawmi si ko hna si. Cucaah cun Bawipa tuzan zong Bawipa nangmah kan thangṭhat tikah kan thinlung kan ruahnak kan nunnak dihlak in Bawipa nangmah an thangṭhat i Bawipa nangmah nih hi vawlei ah nangmah sunparnak caah Bawipa nangmah nih na kan thlah bantukin Bawipa tuzan caan nangmah kan thangṭhatnak le pakhat pumpak kan nunnak cio ah Bawipa nangmah cu kan thinlung dihlak kan ruahnak kan nunnak an thangṭhatmi kan si khawhnak ah Thiang Thlarau nangmah kan sawm kan hram thawk kan lai kan dongh tiang nangmah kut thiang chungah kan chan dih khamtu Bawipa Jesuh nih min kha bosan thlang cam ka biak ka Pathian. Amen. Ka hma le si caan tiah thuk khawh kan i zuam hna lai. Hallelujah, Bawipa min thangṭhat in ko seh. Kan thinlung lihlak kan ruahnak dihlak in thla kan sa hna lai. Kan zapi tein a dial khomi Jesuh min in dial hna sih. Jesuh lawnglawng kan dam lai. Caan saupi mi chaw ka lei Nangmah kawi mi lei ah ka tha ka tha Thinlung taksa dam ah kan hmu. Bawipa he umpi a nuam. Bawipa he umpi a nuam. Bawipa he kalpi a nuam. Bawipa he nunpi a nuam. Bawipa he a nuam. Hallelujah. Kan nunnak le ruahnak Khrihfa le bu 130 kan sa hna lai. An dalmi kha zoh tuah, nunnak kha nan hmu lai, nunnak kha tu nan hmu hna lai. Kei thihnak lawng i sual tak a kho lai lo, a thi lawng in khamhnak a kan hmu. Nan sual vialte kha rak hmu tuah u a ti, Jesuh nih kan ṭawlpiak lai ti. Zoh Zum lomi um ti hlah, zumnak caan dang a um ti lai lo. Vawlei dongh tikah chikkhat ah ra ṭhan lai, nan bia kan ceih te hna lai. Zoh tuah, an nung lai, an tlaimi kha zoh tuah, nunnak kha nan hmu lai, nunnak kha tu nan hmu lo lai. Zongthia civui nihnih le nihnih nihnih le zan hnihnak sunglawi taktak in a kan phantertu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat um ko seh. Hi pakhatnak bik ah ka hin thawngthanh ti kha van si ca khan thawngthanhnak te khin ka van lut ta lai. I tuzan kan thawngthanhnak hi zaangfat te kha aa thleng. A ruang cu committee upa le kanmah EC upa nih khan meeting kan tuah i ṭha tein kha anih anih ma cu cun chim seh ti kha kan rak then dih hna i khakha chung khan caan relrem lomi tete kha um ruangah atu bantukin caan kha a van thlen lengmang nak si le tuzan te zong ka hin ka hin projector le kan van chim manh lomi hna te kha a van um ṭhan le mate kha zaangfah tein a ruah zia kan thiam law ka hin zapi cha thlacam kha pi mang ṭhi yang si loin pu no ceu tu si te la timi te kha zaangfah kan van nawl ṭha kom hna. Kan tlamtlin lonak tampi lak ah nan kan ngaihthiam cuahmah mi cung zong kan i lawm tuk ti te zong kan van chap chi kan van duh ko. Cun thaizan caan thaizing chun zarhpi chun caan pumhnak zong ah khan ka hin hramthok thlacam kha Pi Sung Chin Sung Chin Iang kha amah tu nih khan hramthok thla an kan campiak te la. Cun chawcha thlacam kha kan rak thiahmi ahcun Pi Sui Tin Pal a si nain amah zong kha a rak rat khawh lo caah atu tan ah a rak rat khawh lo caah hin ka hin kan kan u kan pa kan pu a simi ka hin Pu Siang Siang Lian Uk nih ka hin chawcha thla in kan campiak te la timi te kha tu te hin thawng kan van thanh sa hna. Cun tuzan lei ah khan committee upa kha chikkhat te kan van tong ta i thaizan program kong te he khan thaizan hi pumhnak program kha kan rak suai chih i kha te kha a zei paoh siah kan suai cangmi siah let kha ṭhat lo caah khan thaizing pum hi chun pum hi nazi pahnih in kan ot lai i pahnih in pathum pali kha dih ding in kan ti i pali in pali in panga karlak te kha rawl kan ei lai i paruk le cheu kan pumhnak ot colh ṭhan in tuan ah khan dih riangman ka hin khika khan a pumhnak tu ah khin hika i khualian kan ngeihmi hna ka hin Reverend Ni Cia le ka hin Australia lei in rak tlungmi kan nau Pu Zabiak Cung Nawl kha topinak te kha biaruahnak te kha ka khan zei kan ti la sau deuh te khi caan hmang kho si tiah kan duh caah khan mah tete khan caan kan hmang ṭhan la ti te kha hika hmun te hin thawng van than ṭhan hna kan van duh ko hna i cu vial cu kan thawng than khomi si selaw i tuzan caan ah ka hin lawmhnak bia tawite van chim ṭhan ka van duh ko. Atutan kan civui ah atu bantukin hika ah khuami Indiana i khuasami kan si ah state dang tete in atu bantukin nan mithmai kan hmuh hna tikah hin a hleikhun in keimah pumpak in hruaitu dirhmun zong in nan cungah ka lawm i USA hruaitu dirhmun zong in nan cungah kan i lawm tuk. Atu bantuk i hi bantuk in thazaang nan kan pekmi hi atu i kan timhtuahmi congthia nan dawt lawng man si loin atu atu tan i rianṭuanmi nan kan dirkamh si ti hi kan hmuh caah hin a hleikhun in kan i lawm khun ti te zong kha van chim chih kan van duh ko. Cun atu tan ah atu tan kan civui tuahnak hi nan theih bantukin hika ram cu nan theih bantukin phaisa chawva lo in zeihmanh tuah khawh si lo kha nan theih caah khan nan theih ko bantukin hi kan civui tuahnak hin atu bantuk einak siah herhbaumi hi tam tuk ngamsam kan ngei. Cu chungah saṭaih dang in siseh cun hika i cun a hleikhun in atutan kan civui tuahnak hin Pu Abraham pa kan ti la cu Pu Bawi Cung le family cungah an lunglawmhnak chim kan duh ko. A dang anih hi pumpak in kan thuk kan tukmi lengah a hlei bak in hi civui tuahnak ah hin tiah vok pakhat kan hlut hna ti tutiang cun phaisa vok pakhat an kan hlut chih. Mah te tiang khan atu tan kan civui tuahnak ah thazaang nan kan pekmi cungah hin Bawipa nih hi civui hi thluachuahmi si ko ti zong kan zum. Cun atu tan kan tuahmi zong ah nihin ni tiang kan ṭhut kan dirnak biaruahnak kan ngeihnak zong ah tlam a tling ngai ti kan hmuh caah tutan kan civui hi Bawipa nih tlam a tlinter ko. Bawipa nih a kan umpi ko ti zong hi kan van hmuh khawh. Cun cu lawng si loin hi civui nuam taktak in tuah khawhnak dingah hmun le hma biakinn zalong taktak in kan hlantu pa hin IZBC Khrihfabu hruaitu pastor te nan dihlak cungah le hruaitu dihlak le member dihlak nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Hi IZBC hi atu tiang kan nih congthia thlakhat ah voikhat kan bumnak zongah hika nan biakinn te zong hin nan kan hlen i atu bantuk in kan herh caan te ah atu bantuk in civui tuahnak tiang nan biakinn pi hi zalong taktak nan kan manter mi cungah hin nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Culawng si lo ka hin lakthlahnak lei in media team in hechet tiah zanzan chia te nikhat le zan hnih chung atu bantukin nan kan tawlrelmi cung zongah kan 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 nau le nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa tu nih atu bantukin nan rianṭuannak hin thluachuah an pe hna selaw mino hi Khrihfabu mino caah atu bantukin Bawipa nih lam an hruai an hman hna bantukin hmailei zongah hi Khrihfabu caah hmang chin hna selaw lam an hruai chin hna seh ti kha lunglawmhnak bia van chim ta kan van duh ko. Cun culawng si loin tuzan caan ah atu bantuk civui ah phaisa chawva tampi dih in le caan tampi pek in lamhla pi in ka hin Australia lei in a rak rami kan naupa Zabiak Cung Nawl na cungah lunglawmhnak zuat e cong thiam in chim kan van duh ko. Hi bantuk in caan na pekmi hi khua le ram na dawt caah si ti fiang tein kan hmu. Nangmah cu ti ko ahcun atu ah hin Australia ah hin hruaitu dirhmun zong na dir bak lo. Asinain hruaitu nih a zei paoh si ah nangmah nih zei kan ti la khua ai awh in va kan kal piak ko tiah na ti tiah atu bantuk in na caan sunglawi na rian khai tampi lakah na caan sunglawi piak atu bantuk in caan nan kan pekmi cungah na cungah kan i lawm tuk. Bawipa tu nih hmailei zongah hi khua ram kan khua kan ram ca zongah Bawipa tu nih lam nan hruai selaw cun na innchungkhar ca zongah Bawipa nih atu bantuk in khua le ram na dawtnak hi na chungkhar ca zongah Bawipa nih thluachuahnak an pe ko seh ti te zong kha van chim chih ka van duh fawn. Cun a pahnihnak ah hin kan fal Reverend Ni Chia amah lawng hmanh si loin khan a fapa Ro Lian zong atu bantuk tein anih cu Europe lei nih pakhat hmanh zei kan ti la fialmi zong cu amah pumpak bang khua dawtnak he amah pumpak bang khua dawtnak he atu bantuk in atu tan kan civui ah hin an kan telpi tikah kan i lawm taktak. An caan zeimawzat vialte cu hi kan khua kan ram caah hin an hmen ti hi ka hmuh i a kan ti tawnmi cu a zum in biaruahnak te hi kong i kai i bia kan i ruah zongah khua le ram ka dawt khomi cu atu bantuk tein caan ka pek ti lawng hi a si ko ee kei cu an kan ti tuk ah a ka chim ka ngaih tikhan ka upat tuk hringhran. Hi bantuk in hika i Indiana khuasami zong nang ka kei zong Khrih ah khua le ram kan dawt khawhnak cu kan caan pek te hi si ve cio seh ti zong hi kan van sawm chih ko hna. Cucaah cun hika caan an kan pemi kan khual lian kan ti ko hna la Europe lei in siseh Australia lei in nan rak ra khomi nan cungah kan lawm tuk. Hmailei zong ah khua le ram mi nih congthia nih global congthia zong nih kan hal hna i congthia USA khuasami zong nih kan helh hna. Bawipa nih lam an hruai zungzal ko hna seh ti kha van chim chih ka van duh. Tuzan caan i amah thangṭhat ding a rak chuak khomi nu le pa hawikom dawt vialte nan cungah kan lawm tuk. Bawipa tu nih atu bantukin hika nan rak rat lei lam an hruai hna bantukin hi kan civui a dih dongh tikah zongah nanmah le nan umnak cio tiang zong Bawipa nih lam an hruai hna selaw an kilveng ko hna seh ti chim buin ka bia ka donghter. Lunglawmhnak tampi kan nei. Kan chung Pathian sinah peknak ding caan kan vun hmang lai. Baibal ka rak rel ta lai. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thlehning cio ah rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le i hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Thla kan cam hna lai. Nitin kan nunnak i a kan zohkhenh i lam a kan hruai zungzaltu kan Pathian na si caah na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Tuzaan caan tiang caan ṭha caan rem na kan serpiak ṭhanmi kan hmuh tikah hin ka pa kan i lawm tuk. Ka pa cu lawng si lo Bawipa, hika i a rami vialte hna hi nangmah nih nundamnak na kan pek, ṭuan hawl khawhnak na kan pek, a phun kip in thluachuahnak na kan pek. Cu chungin nangmah nih Bawipa hi bantuk in i pulkomnak le nangmah kan thangṭhatnak le cuticun khua le ram le miphun ca i Bawipa khuakhan lairelnak ah sifak santlai lo le a chanbaumi hna minung thlarau tlau tlaihnak ding caah tiin thinlung ruahnak kaupi in hi bantuk in meeting in siseh, nangmah thangṭhatnak, nangmah biaknak in siseh tiin civui kan tuah tikah tuzaan a zan hnihnak caan tiang zongah Bawipa cuticun thinlung ruahnak na rak pekmi hna Bawipa na fale vialte hna an nunnak ah an taklawng in si lo Bawipa hika hmun an rat tikah hin cu vialte khua tuaktan bu tein nangmah sinah ka pe timi thinlung put in Bawipa a rak petu vialte hna an cungah nangmah thluachuahnak taksa thinlung thlarau daihnak um ko seh. Hi chaw zong hi Bawipa nangmah nih kan ca ṭha bik in nangmah nih kan cohlan piak ko. Kan nunnak kan caan a tang rihmi kan chaw na kut chungah chenh in Fapa Jesuh min thla ka cam kan Pathian. Amen. Chun ni a tlai zan khua a sa Bawipa nang dal cu hi vawlei hi zeihmanh lo an si tawn. Babel lungdong le Jericho Bawipa nang dal cun ṭah le buainak bangtertu men an si. Maw Bawipa, nang he kan len cu kan sifah le hruhnak kan phil i ram ro ram carthlam te man vanram an cang tawn. Hallelujah, Bawipa he a nuam e. Babylon siangpahrang lianngan Nebuchadnezzar man Bawipa lo cu cawtum bantuk a si. Miṭhawng Samson, mingan Goliath, thingbul lungbul la bochan tlak cu Jesuh Khrih lawng a si. Maw Bawipa, nang he kan len cu kan sifah le hruhnak kan phil i ram ro ram cathlam te hman vanram ah an cang tawn. Hallelujah, Bawipa he a nuam e. Chung i lengmi kan hluan. Chiandeih thong chung zong kan ṭi lo. Nian vengtu Pathian kan Pathian nih a kan veng zungzal rih. Maw Bawipa nang he kan len cu kan sifah le hrutnak kan philh i ramro ram ca thlam te hmang vanram ah an cang tawn. Hallelujah Bawipa he a nuam e. Maw Bawipa nang he kan len cu kan sifah le hrutnak kan philh i ramro ram ca thlam te hmanh vanram ah an cang tawn. Hallelujah Bawipa he a nuam e. Ramro ram ca thlam te hmanh vanram ah an cang tawn. Hallelujah Bawipa he a nuam e. Bawipa nan sunparnak cang ko seh. Seh kan i lawm. Nan caan hman ning le nan caan tlaih ning ka van zoh tikah ka lung a tling ngai. Tuzan te hna, thaizan te hna cu diriam tein ho paoh caan hmang ko sih ti kha ka biadang den ah van ka ta ka duh ko. Zeicahtiah hi bantuk ni le caan hi van phanh ṭhan khawhnak ding ah hin nihin kan meeting ah khan kan tuaktan ti lo. Phan ti hlah sih ti bak kha si le tuzan cu phomh ko sih timi khi ka van duh ngai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan keimah hna zong hi bantuk biatawi chim ding in caan nan van ka pek ve le ka khuaruah lei khi har. Ka kum le ka khua zong nih a pe lo, ka fim thiamnak zong nih a pe lo timi khi ka van i tuak le nan hmai zong hin ka ruahmi zat in van chim ngam ning khi ka harh ngai. Sihmanhsehlaw caan nan van ka pek ve caah ka khat nih tal cu van chim ta ka duh ko. Hika hin civui tuah khawhnak ding ah thazaang chuahmi nu le pa hawikom dawt hna khuami vialte hika hmun zongah ak i pum khomi nan cungah kan i lawm. Kan i lawm taktak. Tu khan kan chairman nih a chim bantukin tuah khawhnak ding ah ka han IZBC siseh cun IT media lei zong siseh ka hin kan nih nang kan fim hlawmmi te Tampi nan dihlak cungah kan lungthin tak tein kan i lawm ti kha van langhter kan duh i hika hin ka hlam ka mitki tein ka van hlam zungzalmi ka lungthin ka van hlam zungzalmi kan u kan siaci rak simi kan Bawi pa kan nu Bawi pa nu le pa zong ka van hmuh hna le kaa lawm taktak kan i lawm taktak. Keimah nih ka van chim tikah amah lawng aa lawm tiah kan ruat piak hlah. Kan khua dihlak tein kan i lawm timi kha hika hmun ah van langhter kan duh i kan pale hna cheu hi nihin cu sau taktak kan ṭhu le an ṭhom circiar la. Ka pacin te, ka upa tum te pawl an ṭhom tuk la. Sihmanhsehlaw tlai deuh ahcun rak phan la timi zumhnak kan ngei. Nan dihlak cungah lunglawmhnak kan ngei. Kan khualian cungah hin tlawmte nan chim lengmang kan thai cio, kan chim cio ko na tein van nawrh ṭhan ka duh ko. Zuat ummi kan van a ṭhatnak a ruang pakhat te ka van chim ta tuah la. Tutan kan TV kong ha pehtlai in kan khua hin mifim kan ngei hna kan pa le cucu khuaching chan theih zong a si. Bochanmi ramleng zong nih ramchung zong nih bochanmi doctor mifim kan ngei hna. Mah i arfi bantuk kan zohmi hna kan pa le Neya hmun a chang khotu Ni nang a zul khotu tiah kan ruahmi hna chung hika hin Van langhter ka duhmi cu Ramhlei Thang te pawl, Philip te pawl, Ṭial Bik Lian te pawl, Zibiak Cung Nil te pawl hi hika lei ah tuan deuh ah ram chungah tein nu chan pa chan ah hi hna hi kan zoh la kan pa le kan i a chang khotu ding an si ti kan na ruahmi hna chungin ka hin pu van si cang le pu Zibiak Cung Nawl a caan sunglawi in kan pekmi cungah hin kan van a ṭha taktak. Nihin a chimmi kha ṭih hlan lo kanmah nih kan lungthin ah kan i ken ding hrimhrim kha si. Cu si caah cun zuati a ummi khua i awh hrimhrim in na cungah lunglawmhnak kan chim kan van a ṭha tuk. Cu pinah nu hi tak tein khua a dirkamh i a chim a rel ko Pathian kong ah siseh thlarau kong ah siseh taksa kong ah siseh biatak tein lungthin tak tein a dirkamh khotu ding tiah kan ruahmi anmah zong nih an kalpi cuahmah mi hna kan u Sang Yang te pawl ka han kan tu kan fa hmanh siseh ni cia runak deuh ah ti kan zohmi hna chung zong in Norway lei in Europe lei in cia nih van kan tilpi le nihin a chim ciammam cun ah ziami hi mi mah fak lo te Khrihfabu dang nih kan hlang hna seh ni miak tuk ṭung la tiah ka ti. Khi tluk bak khan a van chim khawhmi le khi bantuk in caan sunglawi ruahnak ṭhaṭha an kan pekmi cungah kan i lawm tuk. Zeitluk in dah fimthiamnak an rak cawnmi kannih nih chikkhat te caah hi tluk khan kan i lak an kan pek siangmi van tuak tikah kan i lawm tuk timi kha an cungah chim cawk lo kan ngei timi kha ka han van langhter ka duh i kei ka bia sau la sau lai ding hi cu vei ah i tuak cio ko sih. Hruaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hi bantuk khan lairel hi a fawi lomi si. Tuten hruaitu cu vei ah nan chung zong ah ṭha tein nan i tla ti ka zum lo motor cung hna nan kho men la tiah ka ruah. Tuk bak cinkhua nan khan lai nan rel nan kan tawlre nan kan umpi nanmah thawng te le Pathian thawng in hi dirhmun hi kan phan kho timi hi ka hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran kan i lawm tuk hringhran ti kha lunglawmhnak ah van chim ka duh i ka biasiher te lei ah van langhter ka duhmi cu tutan ka tlangtar hi kaa thum te van chim ta tiah ka duhmi cu Lai phungtluk ah cho ṭial lo nih tha ka la ka co lo nih zaang ka zun timi biafang hi Congthian nih hin ngei bak hlah sih timi hi ka duhmi si. Cucu zei si ti cun cho ṭial lo nih tha ka la ka co lo nih zaang ka zun timi hi a duhnak cu kanmah tein i sui fial usalaw a fiang cem la tiah ka ruah. Choha kanmah khua ca huaha a sa lomi ah thazaang i pek tuk te hna hi phung a tlukmi ah kan tla sual lai maw ti hi ruah awk ah ka duh ngai. Kanmah khua hi first pakhatnak family, pahnihnak ah khua, a pathumnak pengtlang ram miphun a kalmi kan si tikah hin kaa dang ah kan co hnga ding a si lomi sinah thazaang chuah in ka khan zaangzun ngai in nihin ni ah kan kal sual lai ti hi ka phang ngai. Cu hmun ah pial lonak ding ah cun zeidah kan tuah lai tiah pakhatnak ah ka duhmi cu pakhatnak ah kan khua kan dawt si a ram daw si. Nihin ah kan palh rua kan palh lo rua tiah ka ruahmi cu a ram kan dawt lo ruang caah a minung kan dawt ruang caah hin tampi kan pial kho rua tiah ka ruah. Mah caah cun ram pakhat miphun pakhat nih a khua a ram a dawtnak cu a vawlei bak hi si. Kan congthia vawlei khi daw si. Thinghno lung dawh thingram ṭha ti a colh khawhnak le daw si. Cu i a theipa cu nangmah le keimah kan si. Pathian nih kan dawt, kan khamhnak, kan tinconak, khamh kan i fial cu a theipa cu dawtnak, peknak, a theipar lawng te kha tuah awk a tam ti. Cu bantuk cun khua kan dawt timi hi minung a minung hin thok hlah si. A thing le a ram a vawlei bak khin thawk a si. Kha hi a rianṭuantu kha cu a thiammi kan um lai, a thiam lomi kan um lai. A thiam lo pa nih khan a duh ah hi chiatnak zong va chuahpi te ko la, a dih te ko la, caan saupi kal la lo. Vawlei pe khat ruangah thisen tampi a luang, a ruang tampi a um. Online ah tlawmpal ka khat nih ka chim. Thihnak tampi a dih, nunnak tampi a dih. A ruang vawlei cu zungzal a hmunmi vawlei si. Kan congthia vawlei khi kan dawt taktak a si si ahcun a chung ummi a theipar hi zeitluk hmanh pangchia zong chuak ko hmanh si, pangṭha zong chuak ko seh. Pangchia kha pangṭha aa ser ṭhan ti ko lai. A minung kan dawt i a vawlei kan zoh lo a si si ahcun a minung nih kan zuanmi a tem ingtu cu kan vawlei kha rocar in kan chiah hrimhrim. Cucaah nihin ni khuami sinah thazaang pek kan duh vemi hna cu khua kan dawt kan ti tikah kan khua dawtnak hi minung cungah hruaitu cungah chimreltu cungah si hlah seh. Vawlei kan vawlei Huaivari in Emmori karlak ah a ummi kan vawlei congthia vawlei khi daw a si, kilveng a si, hninghno tein tuah a si. Cu a rianṭuannak dingah nangmah le kei hi kan caan sunglawi pe si, kan ngaihchiah zong pe si, kan thinlung zong pe si, kha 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 cho ṭial lo nih tha ka la ka co lo nih zaang ka zun timi sal chungin luatnak ding ahcun kha lam lawnglawng ka si. Nangmah le keimah ka hrammi kan dih dongh tik i a ṭap hnga ding le an kan lawmhpi tu taktak ding cu kha vawlei chung in a chuakmi kha vawlei chung in a chuakmi nu pa nangmah le kei dawkaw kan si. Mah caah hin cun na ngaihchiah zong siang ko sih, na caan sunglawi zong siang ko sih, na zaang zun hlah. A dang leng ca tu ah na zaang i zunter hrimhrim hlah. Congthi caah cun cho i cuh ko sih. Kan tha a dih hmanh ah kai ṭualmal ko sih. Kan ngaihchiah a dih hmanh ah kal cuahmah ko sih. Mah kan kalmi a tingco ding le a ṭhatnak a ingtu cu kan vawlei khi si lai. Ni ni ah kha kan tuah lo sin kan vawlei a car lai. Pe khat aa tawn lai i en hmawng khi thanghor lei in khuiva kan tluang ah aa tawn thluahmah lai. Kha lungthin kilvengtu ah nangmah le keimah kan herh. Cu si caah nihin ni kan lungthin ah cing usih, kho seh, theipar dawh tlai seh ti kan duh si ahcun kan vawlei khi a minung cungah si loin kan congthia vawlei an hngawng in khuaiva karlak te khi hninghno tein a um khawhnak dingah kha khin kan dawtnak i tong ko sih. Kannih hi a theipar kan si. A theipar ah kan ṭuanchuahnak ah aa khawng dengmi kan um ko lai. Cu sau chung cun a luat khawhnak ding kan thinlung kilveng hna sih ti kha ka biadomhnak ah van chim ta ka duhmi si. Nan ruah nan phak khawh lomi ka chimmi hi a um lai zeicaah ka duhnak kha ka fianh thiam la lo. Aa laklawh dih kho men sihmanhseh lungdiriam tein ka van chimmi hi keimah caah cun kaa lawm ve ṭhiamṭhiam ko. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan vawlei a kilvengtu kan si timi hi philh hlah sih ti kha cahta kan duhmi hna si. Kaa lawm. Si le Pathian thla cam lai. Dawtnak le velngeihnak khatling hi kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thang ṭha si ko seh. Ka pa dawt awk tlak lo ne kan dawt tuk i cong tete fa zong Bawipa zuat ummi Bawipa kan khuakhannak le kan lairelnak he Bawipa a tak in na tlinter caah na min thang ṭha si ko seh. Sunparnak le lianngannak vialte na ta si ko seh. Ka pa na khat le zan hnih chung caan na kan nanpi mi chung zongah Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bantuk in Bawipa civuipi hi kan hmang kho hnga ma hmang kho lo tiah Kan khuakhannak vialte lungrethei kan ummi vialte hi a tak in a tlintermi kan hmuh tikah Congte tefa hi i lawmh lo awk kan ṭha lo. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa calawng a si rih lo. Australia in kan nau Zabiak Cung Nawl zong Bawipa nangmah nih lam na rak hruai i hika hmun te ah Bawipa civui hmang ding in Bawipa a vanlawng citmi cung in Bawipa nangmah nih dam te na rak hruai na lam na rak hruai i hika zuat ram te na zong Bawipa dam te na rak phakter bantuk in Bawipa hi zuat ram chung a um chungah hin Bawipa na hnawhnak ngaihchiatnak zawtfahnak Bawipa a ton sualnak halo Bawipa nangmah nih na thiang thlarau umpi law lam hruai ko. Bawipa hi zuat ram a um chung in a kil tiang Bawipa nangmah nih ṭawan la law a chungkhar vialte he nuam te zong ai tong khomi a si tiang Bawipa na thiang thlarau lam hruai. Calawng a si lo Norway le in Bawipa na fanu ni cia le a fapa Rolian zong Bawipa nangmah nih na thiang thlarau lam na rak hruai hna na rak umpi hna i hi zuatram zong dam tein na rak phakter hna kan i lawm. Zuatram chung an caam chung vialte ka pa nangmah nih na thiang thlarau lam hruai umpi hna law daihnak na namnak he umpi hna law tluang tein Bawipa an rat lei ah Bawipa na hruai hna bantuk Bawipa tluang tein an ram zong an phak khawh ṭan tiang nangmah nih hi zuatram chung an um chung zongah Bawipa na thiang thlarau thuam hna law umpi ko hna ti zong an ca zong a thla ka cam. Bawipa kan i lawm tuk cang tete fa zuat ummi zong na kan dawt tuk i nihin ni tiang kan phu kan tawk lo hi ram ah hin Bawipa na kan chia na kan umpi mi Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa fanu ṭhaṭha nan fapa ṭhaṭha nan kan pek. Bawipa hi vialte kan fanu kan fapa vialte hna zong ka pa nangmah thluachuah an si. Nu le pa nih hin Bawipa kan chim kan cawnpiak khawhmi hna zeihmanh um lo sihmanhsehlaw kan fanu kan fapa vialte hna zong hi nih hin sualnak lam chungah an pil sualnak halo ka pa nangmah nih kilveng hna lo umpi hna lo ṭhihruai hna lo Bawipa hi ram ah hin fimthiamnak an i lak i hmailei ah khua le ram le miphun ca zongah bochan awk a tlakmi fanu fapa an si khawhnak ding ca zongah kan fanu kan fapa ca zong na sinah zaangfah nan thla kan cam. Bawipa calawng a si rih lo Bawipa hi congte tefa chung zongah hin Bawipa a dam lomi hna ca zongah thla kan cam. A dam lomi vialte hna zong nih Bawipa damnak tlamtling an hmuh khawh ṭhan nakhnga ka Pa nangmah nih zaangfah hna law Bawipa nangmah nih umpi hna law Bawipa an ih an zaunak ah an ei an dinnak ah Bawipa nangmah nih na thluachuah za he lam hruai hna law umpi hna law damnak tlamtling an hmuh khawh ṭhan nakhnga ka Pa nangmah nih zaangfah ko hna ti zong Bawipa na sinah thla kan cam. Bawipa calawng a si rih lo Bawipa khua lei kan kaltakmi kan ram kan zoh tikah kan khua kan zoh tikah hin Bawipa ngaih a chia lung a kuai tuk hringhran. Kan ram uknak ṭhat lo ruangah Bawipa kan khua kan ram zongah hin Bawipa um ngam lo umnak ngei lo in thingtang ramtang ah Bawipa a ummi Bawipa kan ram chungah Bawipa tampi Bawipa an um. Cu chung zong cu ka pa nangmah nih Bawipa umpi hna lo ṭhihruai hna law lamhruai zungzal ko hna ti zong Bawipa na sinah thla kan cam. Kan khua ca zongah thla kan cam kan khua kan zoh tikah hin Bawipa kan khua hi Bawipa na hmai ah hin kan tlak kan tling lo kan sual kan pal Bawipa kan ngaithiam na sinah lawmh biachim kan daithlannak tu kan ngaithiam a luancia caan kan sual kan pelnak na Bawipa na hmai ah hin Bawipa lawmh biachim kan daithlannak vialte kan khua kan ram kan zoh tikah Bawipa kan thinlung kan ruahnak a sangmi vialte zong Bawipa nangmah nih a thal in daihter ṭhan law Bawipa kan khua kan ram zong hi dawtnak an a lem i Bawipa pakhat le pakhat aa ngaithiam i pakhat le pakhat dawtnak he Bawipa kal hlang timi kan si khawh cio nak kha Bawipa nangmah nih kan ṭhi hruai law Bawipa kan thinlung ah a thal in Bawipa nangmah nih rian ṭuan ṭhan ko ti zong Bawipa na sinah thla kan cam. Bawipa calawng a si rih lo Bawipa hi zuat kan umnak ram ca zong thla kan cam. Hi zuat ram chung zong hi Bawipa uktu hruaitu vialte president in hruaitu vialte ca zong ah thla kan cam. Hi ram hi an hruai tik zongah hin ka pa nangmah nih umpi hna lam hruai hna law hi ram hi Bawipa him le bawm tein an chiah khawhnak ding ca zongah Bawipa na sinah thla kan cam. Bawipa nangmah tel lo anmah fimthiamnak hi ram zongah hin Bawipa nangmah nih hin Bawipa tel lo hin Bawipa an tuah khawhmi thil zeihmanh um lo. Bawipa nangmah nih khuakhan lairel thiamnak zong pe hram ko hna ti zong Bawipa hi zuat ram pumpi ca zongah thla kan cam. Bawipa calawng a si rih lo Bawipa. Hi zuatram i ummi congthi tefa kan zapi te ca zong atu zan ca zong a hleice in Bawipa kei zong nih na hmai ah hin Bawipa thluachuah hal ding in Bawipa caan ṭha caan duhnungnak a sal piakmi caah hin Bawipa kai lawm tuk hringhran. Hi cungthi tefa na hmai ah kan rak tik ah hin Bawipa kan tuahmi Bawipa nangmah thangṭhatnak kan tuahmi zong hi sullam a ngeimi Bawipa a si khawh nakhnga Bawipa hmailei zongah Bawipa nangmah thangṭhat nun le Bawipa nangmah sin Bawipa thlacam hi Bawipa zeitik hmanh ah kan daithlan lo i kan nunnak a ngeitu Bawipa nangmah na si kha fiang tein Bawipa kan theih khawh ṭhannak hrimhrim nak ah Bawipa hi civui kan tuahmi nih hin Bawipa pakhat cio thinlung han Bawipa a thal in a hme bik in a ngan bik tiang ka pa nangmah nih Bawipa kan thinlung ah thal rian ṭuan law pakhat le pakhat kan i dawtnak siseh law Bawipa pakhat le pakhat Bawipa kan i remnak siseh law Bawipa nangmah le kal kan hlannak si hram ko seh. Ka pa kan i lawm tuk tu zan caan kei na hmai ah Bawipa a tlak a tling lo ma sual ma palh bik zong nih na sinah Bawipa kan halnak hi a tlam a tling lo sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih a ṭha bik in thlua na kan chuah lai ti cu kan zumh. Bawipa cu lawng a si rih lo Bawipa thaizing lei kan caan a tangmi vialte zong kan program vialte zong hi ka pa na nawhnak ngaihchiatnak lungretheihnak Bawipa nih an kan peknak kha lo ka pa nangmah nih na thiang thlarau kan umpi law a dih dong tiang nangmah nih lam kan hruai ko tiah misual ah kan tlentu na fa Jesuh min lawm in thla kan cam biak Pathian. Amen. Sabik ah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuni khua mi vialte kan hmuh hna i kaa nuam tuk i atu sak ding laimi hi Bawipa ka Bawipa na si timi si la. Thazaang der in ka um caan ah thazaang petu Bawi na si. Ka. biapinak a thuk deuh mi dawtnak lungdong in ka um caan ah ruahchannak petu na si. Ka himnak le ka nunnak ka thazaang le teinak a ka petu ka Bawipa na si. Ka hawikom na si, ka nunnak na si, aw ka zeizong na si. Ka Bawipa na si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Ka vun dirpi ta ve la a thei lo mi hna nan sual ah te upa muipi keng le ani hi minung tampi nih nan theih ko nain a thei lomi nan sual ah ti kha vun chim ka duh fawn. Ma cun caan pek ngai in a rak cawnmi te zong kha van theihter ka duh. Cun Khrihfabu ah a rianṭuannak kong ti zong ka ti. Le amah hi upa pi lo ngai le kan nu nih cun hrete nak upa deuh hi ti le hrete donhlei pa donhlei pa nakin upa deuh lo sinatein donhlei pa nau si zabiak chung no si nupi nei nupi cu nan theih bantukin a nupi le khua zong hi ka han um ko nain khuami ciwi a pe cu ti tu hi a tong rih hna lo le tuzan hi caan kaa za lo ngai ai ti le tuzan ah hin diriam tein lawmhnak bia siseh khuami nih kan hmuh ning siseh thawngṭha siseh zong kha caan saupi in kan chim lai i amah konglam te hi tlawmpal te van chim ka duhmi cu atu Australia i an umnak Khrihfabu ah khin choir director ṭuan mah cucun mino secretary zong kha a ṭuan chih. Macun India ram Serampore ah khin Serampore ah khin BD a dih. Macun Asian Theological College ah khin MTH a dih ti zong kha a cawnnak si i atu a chim bangin ka hin kan u Tingkip pa nih chim bangin kan bochanmi si. Atu ah hin tuni zong ah khan tuanbia kong te tlawmpal kan chim. Kan pupa Cin, Pu Sang Cin, kan pu Ṭangvan Yang pa te Pu Sang Cin, Pu Lian Uk si maw pu pa tlai kha eh amah dah ti lo hi cu congthia tuanbia ah hin kan pupa Cin dah cu amah hi mino ah hmailei ah kan khua kan ram tuanbia congthia kan sining tuanbia kha tampi a kan khomsuat piak i ani amah nih chim nan duh si ahcun USB ti zong khan kan pek te hna la ti kha ti le ka chim duh dingmi cu amah hi hmailei ah khuami nih kan bochan ding kan pu le an kan liamtak tikah amah hi kan khua kan ram tuanbia kong ah kan bochanmi pakhat si ti te zong kha vun chim ka duh i amah sinah caan kan pek lai i amah nih a ṭha rem ti ning in caan a van hman lai. Siseh tu bantukin tu chun ruahnak kan ngeih lawng si lo an ti. Tuzan caan zong ah mah thangṭhat kho ding caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Nan ban ha ma? Pathian kan thangṭhat dan hi ka ai lo ngai ka re thei ngai kan zoh na kin zeikin dak nan sing ha e na sahar zong tampi kan chim ko nan ti ca kan te alam kip zong khan ka rak chim te la e lawmhnak bia van chim ta ding law siseh tu hin US khua ah ramthumnak ramthumnak conference pi nan tuahnak zong ah khan keimah pumpak nan ka sawmnak cung zawn nan cungah tampi ka lawm. Cun a hlei in a ka thlahtu te Australia ram MTCF ka ti ko lai i anmah a ka thlahtu cung zong ah khan hika hmun lawmhnak van langhter ka duhmi si. Tuten hi kanmah aiawh tein va kal ko an ti i kei kha cu ka vanlawng ticket zong kha zeimawzat cu anmah nih ka liam piak i an cung hrimhrim ah kaa lawm tuk. Tuten ka rak honmi hi nan sin in thazaang lak pah bantuk in keimah nih chim khawhmi zeihmanh thiamnak ka ngei lo. Kan khuami khuami zeikin dak singa ka nun hin cung thakhuai ka tlaihchan tuk ve ca hin si ko i nan ṭhut dir ning te rak hmuh ve vaya zeitindah nan khua nan sak ning te rak hmuh ve, zeitindah nan daw maw daw lo, khuami nan tam maw tam lo ti van hmuh ve ah khan ka rak ratmi ka si. I caan kha nikhat ni khi ka u le khua lei ah va kal ding ka si. Na thum ni ka rak kir ṭhan lai i a kal lak te ah khan caan kha a van tawi ngaingai caah khan te kei sau deuh pi zong kha caan ka duh ko na te khan ka rian ṭuannak lei kha Australia ka umnak zong sau ve rih lo. Cun ka dirhmun zong a fek fuan rih lo, rian kha sau tuk awp awk ka ṭhat lo caah khan zarh hnih te lawng caan ka ngeih caah khan si. Keimah ka duhnak ah khan cun khuami tete hika Indianapolis ummi tal hi cu nan inn le nan lo zong an rat in nan inn le nan lo te zong rak zoh piak hmuh piak ve cong kha ka duh ngai na tein zeimawzat kha cu nan inn le nan lo zong kha kan pal met lo te men hla i a ruah zia ka thiam law Pathian i damnak kan pek ahcun hmailei ah caan ṭha deuh kan ngeih tikah khan hika hmun ah kan nu he zong caan sau deuh hman ding in kan tlawng ṭhan hrimhrim te la timi zong kha van chim chih ka duhmi si. Cun a hlei in US cu tuni kan khon tikah kan hmuh tik hna ah nan fale kan nau le a ṭhangmi an tam ngaingai man ha nih hin kan khua kong he pehtlai in zei khi a theih a halmi an theih ding khi tampi um. Cun Pathian lei nulepa he pehtlaihnak kong he pehtlai zong in khin ka sia halmi tampi um. I tutan na van tet awk a ṭhat lo caah khan mah bantuk program te zong cu hmailei tlawn khawh ka rak i zuam tikah khan mano sin zong ah hin tampi caan hman ka duh ko ti zong kha van ka mun van chim chih ka duh mi hna si. Ka chim bantuk khan hika hmun ah kan chim lengmang bantuk khan kan khua kan kan ram kong le khoika hmun dah kan na thok i khoika hmun dah kan ret khoika hnu kan chuah kan nu le kan pa hi ma zeidah an si timi kha an a philh lonak ding kha biapi taktak mi si. Bible zong ah Genesis in Deuteronomy Moses cauk ah khin Moses nih tampi Pathian nih Moses hmang in Israel miphun kha zeiti hmanh ah nan sining kha rak i philh hlah u, Israel Egypt ram i sal nan rak tan kha philh hlah u ti bantuk kha sining philh lo ding kha Pathian zong nih kan duh piak mi si tim kha hmanh a van chim chih ka duh mi si. I vai ah bamhai kha tampi zong Bible ka van rel lai man hnu tu khan ka van pial ṭhan te lai. Tuzan hi ke thazaang i peknak, Pathian bia thazaang i peknak kha a donghnak lei khan tawite tu in ka van chim te lai i a hramthok lei kha cu khua kong he pehtlai in kan theih halh ko timi tete zong kha le cun hika ka hmuh hna ning zong kha ka van chim chih ta zong ka van chim chih ka duhmi si. Tuzan ah thazaang i pe tuah hna usih ti ka duhmi cu kan theih lengmang mi Bible cacang si ko, kan rel pengmi a si i Jesuh nih ministry a van thok a thok lai cang a thoknak hmun i foundation i a chiahmi tlangcung cawnpiaknak timi kha ka zawn te kha tuzan ah hika verse hmang hin khuami hna thazaang kan pe, thazaang kan la ṭi te hna lai. Ka van rel colh ko lai. Matthai thawngṭha dal nganak caang thum in caang kua tiang kha ka rak rel lai. Thlarau ah mi chambau ka si kan si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah! Vancung pennak cu nanmah ta a si. A ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih an hnemh hna lai. Nun a nemmi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih an khamh an kamhmi hna kha. Ruah fah ngai kha van bei ta si. Ṭek ṭek. Khuaruahhar deng ko lo ma, zuat a mei mi ve ma tia. Se a kan pe ko la, ko thang ko nan thei ko lo ma. Se midang cungah zaangfahnak a ngeimi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih an zaangfah ve hna lai. Lungthin a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian kha nan hmuh lai. Mi le mi kal ah remnak a sertu cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih ka fa tiah an ti hna lai. Mi le mi kal ah remnak a sertu cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih ka fa tiah an ti hna lai. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Siseh, vaya tutan hi a hlei in khua conference kong ah kan conference tuahmi kong ah kan rak ratmi ka si i keimah ka saduhthah te ahcun khua tuanbia kong he pehtlai zong khan tam deuh nih ruah tuah hna usih. Zeitindah khi kan tuanbia umtuning zong kha van hlathlai tuah hna usih timi tiang khi sadu ka that ngai na tein caan kan ngeih lo caah khan tlawmpal te a khi ka siaherhnak kha van chim ka duhnak ka si. A hlei in atu lio congthia dirhmun congthemi hi mezat dah kan si, khua pazat dah um timi zong kha tuzan ah tawi tein ka van chim chih te lai i a mano pawl an tam pah ca zong khan mano pawl kha Mirang holh ka van chim ve lai ka thiam na lo in ti. Hey guys, I want to speak you guys, the young people tonight. If you look at the background, the poster here, do you see that? You guys see it? The background pictures? What is the name of that village called? Can someone tell me? Do you see the name of that village, the pictures? Chongthia, right? So never forget that village. That village is the play, the village where your parents grow up, where your parents are being born, where that village raises your parents who are living in the US right now. So I want to encourage you, I want to request you guys to study more about our village and never forget about the village where your parents are growing up. And that is the village that we have to support and we have to be within every situations. We should never forget that village, okay? Yes? Yes. Let's say we are Zhongtian. Let's say, come on, one, two, three, we are Zhongtian. Let's say. We are Zhongtian, yes. Never forget that, okay? Okay. Kamra hol kam han lo na sau pa limit pa ve te arwa zia ka thiam la. Say, bhaiya. Naite ah khualei khualei hika ka hon lai te khan khualei rianṭuantu pawl kha atu lio Congthia dirhmun zei dah lawh timi le zeizat dah minung zat dah kan si inn zat dah nan um minung pazat dah khua nan sa timi ka hal tik hna ah khan data a ṭih cia tein an kau in ka pekmi cu hika in ka vun zoh ka phone ka vun zoh ta lai i Khuachung ah atu lio inn dong mei a khu a khumi khua a sami hi dong 2 le dong 17 an si. Cun vaya mah kha minung umnak lawng si quarter ti bantuk kha a til lo. Cun milu dihlak hi nu he pa he 1018 an si kan si ti si. Cu mipa kha 484, nu kha 534 an si. Cun saṭhil an ngeihmi kong khan ka chimh i kan theih ve awk a ṭhat ko caah khan te saṭhil hi caw kha 192, na kha 320, sia kha 100 kan ngeih hna an ti. Cun rang hi cu a zuam in um tuk ti rua lo i khualtlung khi ka dang lei i a rak zong thi a rak ummi tu nih khan rang ruk hrawng kha an ngeih ee ti kha ika hmun in data in ka kuatmi si. Cun na kum kha Pathian a ṭha i kan kum vui a ṭha ee an ti. Facang kha a hum in pung 28,767 kan ngei an ti. Cun atu lawlaw se Congthia ah Hakha lei in ral ruangah te ralzaam dirhmun in ka ti hnga maw aa dawrmi hi a milu in Sa-inn dawng in 33 an si an ti. Cun inn khi a milu in 122 an si ti si. Cun Thantlang in a phanmi hi inn dawng 22, milu 84 an si ti si. Cun atu lio hi ṭha tein sianginn an kai kho. Congthia ah sianginn tanghra tiang a um i siangngakchia hi 170 hrawng an kai lio si ti kha data ah an ka kuatmi kha si. I tuchun i hika hmun ah Kutingkip pa nih a rak chuahpimi data te han ka fonh tikah khan te Kutingkip pa nih a rak chuahpimi data kha ram ramleng ummi congthiai kan dihlak in minung 1008 kan si. 1008 ma kha ta kha vaya 100% am han lo men la na te khan 75 hrawng 90% cu am han la te ka ruah. Ma ca cun tam deuh ko si law vaya congthia lei he ramleng ummi congthia fanau vialte kan dihlak hin van i cinken te u law ka ngaih sawh ding si lo hom to theih hal mi si ca mu minung 2024 sakolo ma 2024 ka chuah i Mah vialte hi atu lio Congthia, Congthia tefa ramchung he ramleng he ummi kan si. I Pathian nih thluachuah kan pek i atu ramleng ummi he kan van zet nawn tinak kha si. I hika zawn ah chim ka duhmi cu atu bantuk kan khua sining hi hlathlai khawh i zuam u, theih khawh zong i zuam u ti kha forhfial kan duhmi hna si. Khua kong he pehtlai in ka kha theih awk tlak ca ka van chimmi si le tutan ah US khuami kan zoh tik hna hin ke thlarau lei ah kal nan hlannak hin nan thazaang a der deuh in kan hmuh hna. Keimah zong cu thazaang ṭhawng phi cu ka so ve lo na tiin a ruang cu Pathian kan thangṭhat ning ah hin khi Pathian thangṭhat kha aa nuam lem lo i a re tu theimi khi nan lo. I Pathian kan thangṭhat tikah khin khi hlawptlo deuh thangṭhat ko hna usih ti zong kha hika hmun forhfial kan duhmi hna si. I congthia lei beptit hmanh kan tluk hna lo cu. Pathian thangṭhat i an mit ku lai bantukin pei zong bengh lo ti bantuk pei bengh hna cu ke a fawimi te khi si i i lawm hna usih. Pathian nih thluachuah a kan pekmi hi tefa thluachuah a kan pekmi ni ni ram thumnak a kan phantermi zong Pathian dakaw si. Ni ni kan damnak zong hi Pathian dakaw si. Ni ni kan ṭuan kawl khawhmi zong hi Pathian dakaw si timi thei hna usih law cu tluk thluachuah tam a kan pemi Pathian thangṭhat ahcun hlawptlo deuh tein mithmai panh deuh tein lunglawm deuh tein thangṭhat hna usih timi forhfial kan duhmi hna si. Cun a si khawh ahcun thaizan lei kha cu kan hruaitu te zong nih hin zapi thlacamnak kan ngeihpi tuah u ti ka duh ngai. Atu bantuk kan tonnak a sunlawi tuk caah hin minung pakhat lawng nih hika hmun thlacam piak kha si loin kan zapi tein pakhat le pakhat zong thlacam piak tuah usih. Kan khua le kan ram ca zong thlacam piak tuah usih. Cun zapi thlacamnak timi khi naite Norway ah siangro zong nih chim kho Baptist principle i vei khi kan principle pakhat si tlaihtleng pakhat si. Ruang cu Hebrew chung i priesthood of all believer timi kha a zummi kan si, a tlaihmi kan si. A pumpak cio Pathian he kan i pehtlaih kha biapi tuk caah khan khi bantuk biakinn nan pumnak ahcun biakinn hruai ning khan nan um ko lai. Asinain hi bantuk khuami tonnak group a fa deuhmi tonnak ah hin cun zapi thlacamnak te zong kha kan ngaih piak to timi kha hika hmun hin request kan duhmi hna si. Thlacam ti tuan hna usih. Pathian sin lawmhnak bia chim ṭi tuan hna usih. Thluachuah kan hmuhmi cungah cun hmailei kan ṭuan lai ding cung zongah khan Pathian sinah bawmh hal tuan hna usih ti kha ka mun fial chih kan duhmi hna si. Cun vei ah an chim pengmi ram khi khual a tlawngmi hlei in Laitlang lei rak tlungmi zong nih minung ka zong khi tuni zong khan an chim khi ka theih len kan kan i te zong nih khan hei chim i bia nan ruahnak zong ah khan nan na chim pah i Laimi khuaruahhar ngaimi cu ramdang mi atu India te hna ti bantuk Vietnam te hna khi ika mun in hlan liopi a ṭhang cangmi an si. Vei ah a phan cangmi an si an nu le an pa khi nihin ni tiang khi an holh khi an philh lo i an fale zong khi holh khi an thiam ngai. Le Mirang holh tu cu special India zong special an thiam tuk. Asinain an fale vialte khi nihin ni tiang khi a tam deuh cu Australia khi cu te Hindi holh bak na chawn ko Hindi holh an thiam Mirang holh an hmang lo. Cu bantuk cun Korea zong khi an si. Cun Vietnam leimi zong khi an si. Asinain khuaruahhar taktak simi cu Laimi hi innchungkhar nu le pa Mirang holh kan thiam bak lo. Lai holh kan hmang ko nain kan fale nih Lai holh an thiam bak lo mi mak tukmi si. Khuaruah mi ruah awk tlak si te ka ruah. Zei ruang na si hnga timi mu. La hihi zong hi tampi chim lo kan te fak deuh ruat tuan hna usih. Kan fale hi si khawh ahcun Lai holh thiamter bak hna usih timi hi ka duh bakmi si. Sadu ka thah bakmi si. Hihi i zuam tuan hna usih zong kha ka hmun van forhfial si kan duhmi hna ka duhmi si. Pathian thangṭhat ah tui deuh usih. Pathian i bochan hna usih. Pathian sin thlacam zong ṭhawng deuh hna usih. Kanmah le kanmah kan zoh tik hna zongah khin aa ziauh pah miphun a ngam lo miphun khi cheukhat cu kan lawhter hna i zeitin na si hnga mi cong thiam matlawm matlawm te hmai pen tein daw te rem tein kan um ko hnga lo nan rem lo ka tinak si lo aw keimah nih kan lawhter hna nak hi si kan i chawnhbiak zong in i daw ko hna usih khua kan khan lai zong in daw ko hna usih pakhat le pakhat i rem lo ding le pakhat le pakhat ke i entai ding khin kan tlawm tuk baro zat kan si mah ca cun zei kan tuahnak poah hin daw tein bianem chim i zuam hna usih pakhat le pakhat bianem tein i chawn hna usih law i daw hna usih ziar ngei hna hlah usih thil ṭha kan tuahmi thil ṭha kan hmuhmi thil ṭha a hmuhmi khi lawmhpi thiam hna usih law ngaih a chiatmi ngaihchiatpi thiam hna usih timi zong kha hika hmun in van sawm chih kan duhmi hna si. Siselaw khavel kha keimah ka sal bia le ka lung um bia siselaw Bible lei ah kan rak lut hna lai i i tuzan i kan rak relmi Bible cacang kha kan theih lengmang mi si. Ani tinte kan nunnak ah cun biakinn zongah sermon tu tampi nih an chimmi si. I a hlei in mah ke mah Bible cacang kha tlawmpal te van chim ka duhmi cu a biapi taktakmi si. Jesuh Khrih nih vawlei a len lio kan Bawipa Jesuh vawlei a len lio ah ministry a thawkka i a chimmi si. Hi Bible khi Biakam Thar hi kan rel a si ah khan cun Jesuh Khrih nih thil a tuahmi vialte le Biakam Thar hna i zultu hna i an tuahsernak vialte khi mah a foundation bik khi mi hi Sermon on the Mount timi tlangcung cawnpiaknak hi si. A biapi taktak. Ṭha tein rian u law, ruat u law, khi sermon khi a hau lo. Nan thinlung ah rian a ṭuan lai. Sermon khi hau lo. Mah ca cun vei ah tahchunhnak ah cun vawleicung hruaitu Nelson Mandela te hna ti bantuk India ram i independent fathers Gandhi zong nih khan nitin te kan nunnak ah inspire a ka tuah bikmi cu hi Bible cacang hi seh timi kha a chimmi na tlaihmi na nunpimi si. Kanmah biaknak Khrihfa cu chim loin zumlotu kan timi hna biaknak dang hmanh nih an uar tukmi Bible verse si. Zei ruang kan ti si cun a thuk tukmi kha si. Hi khan i a kan cawnpiakmi cu Jesuh Khrih nih a tim aa timtuah ministry ka thawk cang lai ti a van thawk bak i tlangcung in tlangcung ah mi auh hna a kaipi hna i tlangcung ah a cawnpiak hna caah khan tlangcung cawnpiaknak an timi kha si. E van lut usih law a pakhatnak ah thlarau ah michambau kan si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah vancung pennak cu nanmah ta a si. Hi Baibal hi kan rel lengmang nain nihin ni tiang hin Laimi kan community ah hin kanmah khua le zong hin aa nun aa nunpimi ka hmu rih hna lo. Keimah pumpak zong nih kaa nunpi kho lo. Ka duh tuk natein ka nunpi kho lo. A ruang cu kan khua dirhmun zong hi zoh u law chambau hngalhnak hi a tlawm taktak a si. Thilri rian kan ṭuan i a tlamtlin lo zong kanmah chanbaunak hmu lo khin midang ruangah a si ti bantuk excuse lawng te kan hmang. Keimah pumpak zong ka si ko. Kan kaa nih cun ke chambaunak kong khi a chim ko na ti kan lungthin ah khin um bak lomi khi si. Cucaah Jesuh Khrih nih a kan duhpiak bikmi cu nitin te kan nunnak ah hin mi chambau ka si timi khi hngalh lawng si lo i nunpi ding kha kan duhpiakmi si. Chanbaunak kan hngalh a si ah khan cun zeitik hmanh ah kan community ah kan khua ah keimah hi mi chambau dakaw ka si mi chambau ka si tiah cun kan khua hin daihnak um lonak ding um lo. Ni ni buainak kan chuahpimi kan buai mi lamang mi le kan buai ti tikah khan pakhat le pakhat khi an tainak le remlonak a chuahmi zong hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi chambau hngalhnak hi pumpak cio kan nunpi lo ruang hin a si ko ti kei ka hmuh ning si. Tuzan caan ah khuami hna a rak chuakmi vialte machambau kan si timi cohlang hna usih. Minung a tlingmi kan um lo. Machambau kan si timi cohlang ah kanmah pumpak cio in i nunpi hna usih ti zong kha hika hmun hin van sawm chih kan duhmi hna si. Biaknak lei i kan kan nu le kan pa a kan hruaimi hmanh khi phundang kan chim ahcun an nunnak hin chambau hngalhnak khi um tawn lo. Keimah hi thlarau ah nu cen pa cen ka si. Rawl ul kho deuh mi ka si. Rawl tam deuh kan ul khawh i kan uah deuh cu. Thla kan cam khawh deuh ah khin thla cam kho lo zarel lo hna kan hmang cu. Bawipa kan thei taktak i Jesuh he kan i pehtlaih taktak i fek tein kan i pehtlaih ko si ahcun kan i naih deuh deuh lai, kan i pehtlai deuh deuh lai, na chambau kan si kha kan i hngal chin lengmang lai. Khakha Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi, hika kan ca a kan cawnpiakmi si. Cun a pahnihnak ah nun a nemmi a ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah Pathian Pathian nih an hnem hna lai. Nun a nemmi cu lunglawmmi nan va si dah Pathian nih an, an kamhmi hna kha nan co lai. Hi ka zawn ah van lak ka duhmi cu nun a nemmi kan nun i check ṭhan tuah hna usih law a zeitin dah na nun ve na nun hi a nem maw na hawinu na hawipa caah na nun a nem taktak maw timi kha a question bantuk van hal kan duhmi hna si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi a chimhmi a kan chimhmi Biakam Thar chung vialte Gospel chung vialte kan rel si ahcun a tuah amah nih a tuah i a nun a kan hmuhsakmi lawngte kha si. Ni nih a khuami kan si zongah a dangdang Laimi kan si zongah hin kan kaa kan hmurka nih cun nunnem hi a chim ngai ko. Mi tangah a dor ngaimi kan lo natein kan thinlung in cun khi mi zei rel lo nain kan khat. Ah, amah hna cu zei dah si hei ti bantuk khin kan thinlung kan ruat. Hmurka hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih ke phundang kan chim cun kan hmurka in kan chimmi kha a biapi ah chiahmi si lo, a duhmi si lo. Atu a kan chimhmi hi a tak in kan nunpi ding tu kha a kan duhpiakmi si. Cucaah a nunnem ṭung law in hmurka lawng na chimmi cu nangmah nangmah naa hlen bantuk si. Khuami hna, tuzan ah kan nun a nem taktak maw? Na nun a nem taktak maw? Ka nun a nem taktak maw? Kan hmurka lawng maw kan nun a nem? Kan ve hle lawng maw kan nun a nem? A tak ah kan nunpi tak maw timi hi pumpak cio i hal ṭhan tuah hna usih. Kan khua kan hruainak zongah hin chambaunak hi kan i thei maw? Keimah hi ka nun a nem maw? Zei bantuk caan dah ka nun hi kaa ṭhum, kaa ṭhum tawn maw? Ka nun hi kaa ṭhum awk a si lo maw timi lungput hi pumpak cio nih ngei hna usih timi kha hika hmun ah nun a nemmi kong he pehtlai in thazaang pek kan duhmi hna si. I Pathian duhnak tuah kha nan duh bik nan duhnak ngan bik ah i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai. I tampi ka sau man la lo nanmah tu kha khuaisan hal kan duhmi hna kha si tutan cu. Nina Pathian duhnak cu teh kan tuah taktak maw? I Bible ca ṭha tein study ka ngeih bal lo caah khan a verse ka thei lo. I Paul cakuat hrawng ah Paul cakuat cun si ko rua ka ti. Pathian duhnak zei dah si? Kan fial duhmi hna cu hihi a si: lungthin ah i khat u, pakhat le pakhat i daw u. Pathian duhnak zei dah si? Kanmah le kanmah i dawt, lung i rual, lungthin i khah kha a si. Cucaah nihin ah kan lungthin aa khat taktak maw? Kan i daw taktak maw? Kan lungthin aa khah khawh lo, hawi lung kan zawnh khawh lo i kan i dawt lo ah khan cun hika hmun ah Jesuh Khrih nih a kan fialmi cu kan ngenh cikcek tinak kha si. Cucaah pakhat le pakhat i dawt hau si, pakhat le pakhat kan i dawt i kan lungthin ah khah hi Pathian duhnak kan tuah dakaw a si timi zong kha tuzaan ah hika hmun hin thazaang pek le van forhfial kan duh ṭhanmi hna a si. Cun midang cungah zaangfahnak a ngeimi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih an zaangfah ve hna lai. Hika zongah midang cungah teh zaangfahnak cu kan ngei taktak maw? Midang zaangfahnak, midang ngaihthiamnak thinlung kan ngei taktak maw? Caan tampi ahcun minung hi khi keimah pumpak lawng ka si ko. Ka palh lo, ka palh lo ti hi ka uar tuk. Ka palh lonak cungah cun ka hna seh ti bantuk. Ka palh lonak cungah cun ka dai lai lo hei ti bantuk. Ka palh lonak cungah cun zeipaoh ka ngamh hei ti bantuk khin ka um tawn. I kan um tawn. Ka ngaithiam kho hna lo ka palh lonak cungah cun ti bantuk hna. A ngaingai ahcun khi vei ah a palh lomi minung kha ngaihthiam an hau lo. A palhmi minung tu kha ngaihthiam rak haumi cu an si. Vawlei mi sual kan ca kan Bawipa Jesuh Khrih a ra. Kan sualnak a kan ngaihthiam bantukin a palh lomi minung tu kha ngaihthiam ding kan si. Kanmah kan palh lo a kan ti ko zongah khan kan Bawipa Jesuh nih a kan duhpiakmi cu aw ka palh ko hi ka ngaithiam ko ti nunnem tu kha leh lo tu kha kan palh lo hmanh i a palh bantukin um ding tiang lawng khi kan nih khom kan ready hna usih timi sawm kan duhmi hna si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong vailam an tah lai bia an ceih, bia an hal. Cu na sa maw, khakha na sa maw, siangpahrang cu na sa maw? Zeitluk sual an kor zong kan dai tein an um ko. Caan tampi cu kan sual kan palh lo bu kan ke zei ti kan ṭhut le kan dir ko zong khin kan kong chia zong kan ceih ko lai. Khi kan ṭhat lo awk zei kan ti la kan sining ka dik lo ning a kan ceih ko lai. Asinain kha pawl zong kha lungre theihpi tuk in ke va de fen len ding khi si lem lo. Ngaihthiam ding tu kha si. Ngaihthiam ding tu kha si. Mi kan ngaihthiam ahcun kanmah kan nun hi a dam. Thinlung a dam. Mi ngaihthiam hi midang caah si lo, kanmah caah a si. Kanmah caah a si. Biatak tein na cung ah a palhmi khi va ngaithiam hmanh. Na thaw chuak khup ko la na thlen khi a vei zei ka ti la na na hil ha zaang dih la. Cucaah hin ngaihthiamnak thinlung a ngeimi cu si. Pakhat le pakhat aa ngaithiam khomi si hna usih timi kha tuzan caan ah hika hmun ah tlangcung cawnpiaknak nih a kan cawnpiakmi hmang in thazaang pek kan duh rihmi hna si. Mi ngaihthiam hi kan thinlung a dam. Aa ngaithiammi midang cungah zaangfahnak a ngeimi kan hawinu kan hawipa, kan khuanu kan khuapa bawmh a harmi pakhat le pakhat i bawm hna usih, i zaangfah hna usih. Cun kan len lai i lungthin a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah Pathian kha nan hmuh lai. Hika zongah zeitin dah lungthin thian hi kan i fian ning si hnga? Khuami nih zeitin dah nan fian ning si hnga? Lungthin a thiangmi timi hi. Hi mi tampi cu tam deuh cu kanmah khua lawng zong kan si lo Laimi kan dihlak in te kei cu ka lungthiang le kei cu ka lungthiang le ka duhmi pawl ka chim photphot le a dih cun ka lungthiang timi khi kan i nunpi ngai. Vawlei cung ah dik lo cem si na dah ka timi khi kei cu ka lungthiang i timi khi. Le a lungthian timi zei si ti si ahcun hika hmun ah van chimter ah van chim kan duhmi hna cu na thinlung i a ummi mi na ngaihthiam khawh lomi mi na zaangfah khawh lomi tu khi lungthian cu mah pawl ngaihthiam le zaangfah kha lungthian cu a si. Cun midang kha chatte va ti va ti i ke naa uammi vialte a dih cang hnu va ngaihthiam kha lungthian si hrimhrim lo bang kha. Midang hi zeitin dah ka zaangfah khawh hna lai i midang hi ka thinlung ummi zeitin dah kaa sum khawh lai i midang chiatnak kong ka lung i a chuakmi zeitin dah kaa sum khawh lai i keimah nih ki in khawh lai i midang caah zeitin dah keimah nih ki in khawh lai i midang tu zeitin dah na lawmh deuh lai timi kawl kha ruah kha hi Baibal nih a kan cawnpiakmi thazaang a kan pek duhmi cu a si. Nihin ni ah kan nih khuami hna hi teh US khuasa mi hna nih teh kan lung a thiang taktak maw? Lungthin thian cu duh paoh mi va ti riangmang i va ceinat cikcek hnu i um ceinat cikcek i um i va tlauter khi ma lungthin thian a kan ruah rih ko lai. Cucaah lungthin a thiangmi pakhat le pakhat kan hawinu kan hawipa kan hawinu kan hawipa van horsuan le fahnak va pek len nak cun kan chim duh tukmi bia kan nun in kan kaan a chuak duhmi sualnak bia pawl biafak pawl zong kha kanmah tu nih in kanmah ah tlauter kan thinlung in ngaihthiam hna tu kha thinlung thian te ka hmun ah Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi a si. E a donghnak line ah kal hna usih law mi le mi kal ah remnak a sertu cu lunglawmmi nan va si dah Pathian nih ka fa tiah an ti hna lai. E hi Baibal cacang zong ah hin a rel cu kan rel a chim cu kan chim peng nain kan a hruainak ah siseh ni ni Chinmi kan dirhmun Nanganji lei siseh cun okay revolution he aa pehtlaimi kong zong ah khin a chim cu kan chim lai remnak kan duh remnak kan duh chim ko seh CC le CB kong zong ah te khatlei nih remnak kan duh an ti khatlei nih remnak kan duh an ti le remnak kan duh an ti le baruahnak ngei paoh sum phom an phom than hoi hna cun ta kan chim peng hoi cu remnak cu an duh tak hnga mak ti khan nih khan remnak a ser kho hnga ma remnak kan timi khi zeikin dah kan fian ding si hnga kanmah khuami zong nih van ruat ṭhan ve tawn hna usih mi le mi ka remnak timi khi kan Bawipa Jesuh nih kan duhpiakmi cu mi le mi karlak ah remnak ser kha si pakhat le pakhat karlak buainak a chuah tikah remnak ser kha si Cucaah kan ni khuami hi a hlei in ni ni thawk cun tutan kan conference khawh thawk cun nizan zong ah hikan kan i cia te nih fakpi in a kan chimh. Anih cu a chimmi practical life bak si. Nunpi colh a tlakmi si. Cucaah Jesuh Khrih nih kan fialmi a biapi bik in remnak Pathian nih ka fa an ti hna lai. Remnak a sertu cu Pathian fa bak an si. Cucun remnak ser aa zuammi le remnak a sertu khuami zeitik hmanh ah na chungkhar zongah nu le va buainak zongah ahodah remnak a ser hmasa dah ti aa zuammi si hna usih. Pakhat le pakhat kan i sinak ah ke buaibainak a chuah zongah ahodah remnak a sertu hmasa la remnak sertu si ka cuh aa cuhmi si hna usih timi kha tuzan caan ah forhfial kan duhmi hna si. Remnak a si ding si ahcun na palh lo zong kan ka palh ko, keimah palh si, keimah chambau si, keimah tlamtlin lo si te ko. Remnak a chuah hnu cun a nuam. Bawipa kan cungah a lawm. Kan thinlung a dam. Cucaah zeitik caan hmanh kan khua ca si zongah cun hika hmun UN chung i khua a sami, a hlei Indiana chung i khua a sami pakhat le pakhat karlak ah ke an tainak maw, pakhat le pakhat karlak ah siknak maw, i hmuh thiam lonak a chuah tikah khin zeitik hmanh ah na hawinu na hawipa kha ngaihthiamnak an hal ding bawh hlah. Nangmah tu kha ngaihthiamnak a hal hmasami, nangmah tu kha remdaihnak a fuh hmasami si kha i zuam peng hna usih timi kha tuan caah forhfial kan duhmi hna si. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi, a kan chimhhrinmi, hihi a biapi taktak tiin Biakam Thar chung i a cawnpiaknak vialte i foundation ah a chiah riahmah a chimmi si caah hin kan khuami zong nih hin hi Bible cacang te hi a theih lawng theih si loin, a rel lawng rel si loin, mi nih an salmi an salmanmi kha ṭha tuk ti lawng si loin kanmah pumpak zong nih rel hna usih law i nunpi hna usih. Kan i nunpi lo ahcun thluachuahnak um lai lo i kan i nunpi a si ahcun kan sinah thluachuahnak um lai i mi ngaihthiam khawhnak kan ngei lai, remnak sertu ah kan si lai, kan lungthin a thiang lai, thlarau ah mi chambau kan si, taksa zongah chambaumi kan si timi kan hngal lai timi kha tuzan caan ah tawi tein, tawi nawn tein a sau men ah forhfial kan duhmi hna si. Atu thawngṭha kan chimmi a tak ram ah kan nunpi khawhnak ding caah Thiang Thlarau nih kan bawm ko seh. Nan cungah tampi ka lawm. Bawipa sunan pe hna seh. Kan i lawm taktak si. Thawngṭha kan chimmi siseh, thazaang kan pekmi, forhfialnak kan pekmi a ṭha tuk. Hmailei ah Pathian nih thluachuah chin ko seh. Kan i lawm taktak si. Ka tuzan ah caan hmang khomi nan zapi te cungah kan i lawm. Cun lungsau tein a ṭhumi, a dih tiang kan ṭhu khomi nan zapi te cungah kan i lawm ti kha vun chim ka duh. Tuzan kha kan chairman pa nih thawngthanh bangin ka hi cu a donghnak si cang lai ka zawn hi kan pumh hi cu te le Zophei biakinn lei ah khan ZBC lei ah khan an ṭhial cang lai caah hin tuzan cu ka hei donghnak si. Cun ka hin ka hin kan u Pu Lian Hei nih Vansiu pa nih aa dawh taktak in kan tuahpiak. Mi hi hmanthlak ta lo si kho lo. A dih bak khan hihi hmaan kan thlak hna la. Cun vei ah ka hin kan khawl pawl zong kha hmaan kan thlak pi hna la. Cong thia hi nan kong ko tuk tiah kan ti le mi hi a nung zong har ngai la tiah ka ruah. Te men le pu bul hna hlah seh law mi hi a nung har ngai la. Mah caah cun ka bia van si kan nu nih a ka zoh pah na tin vei ah vei pupa kia nih kan timi cu Malaysia lio ah khan kan nih kha kuva kha kan rak khai pah le kan rak leng ngam lo. Kan rak ṭih. An nih Par kupa khat cu a khuami nih inn khat he nifatin te an rak len. A keng an nam an vei kan nih kha kan rak ṭih le kan ha senmi kan soi sual ah ti khan kan rak hrial le amah lawng pi kan toter. Mah kha cakung hmanh nan tluk lo kan rak ti. Le a hmaan taktak mi si. Le keimah zong kaa thuak lengmang le tu hi sau ngai um cang natein pumhnak kan i ton lawng si. Le tuzan cu ka hin hmanthlak pi hna u, bia zong ruah pi hna u. Cun tuzan cu ka hin kan donghnak si ca khan te thaizing lei cu ah an ṭhial lo kho men, inn ah kan fim khawh men cang. Mah caah cun hi hi hmailei ah tuanbia si. Hmaikum ah tuah zong kan tuah lo kho men. Mah caah cun tu hi a dih hi hman thla ti kha van chim ka duh. Cun ruah sur tuk le tuni kong ah tlawmpal van chim kan nu le kong ah si. Vawlei cungah power ngan bik hi nu nan si. Le tuni kha kan nu le kha cawn nan chuak dih tikah khan a ṭha taktak. Kum dang oi dang ah cun meeting siseh dangdang siam pa lawng te kan chuak le kan ṭin hnu ah khan cun nu nan hmai chih cun dih phaisa thawh zong kha thawh khawh si lo. Le kan nu le vialte nan va le khua rianṭuantu zong hi nanmah lo cu ngah lo. Mah caah cun thazaang pe hna u. Nu hi ti ko Pathian changtu nan si cang. Le mah caah cun khua rianṭuannak ah Khrihfabu rianṭuannak ah miphun ca rianṭuannak ah hin kan nupi le nan biapi tuk. Mah caah cun tuni rak chuak khomi vialte kan nu le cu vanram nan kai a chuak kho lomi zong kha nan kai ṭhiamṭhiam ko nain nan van chia ti zong kha van chim ka duh le atu cu caan donghnak kan kal lai i sorry tuzan kha solo sami van si kha a chinnak ah kha a telephone a khuai le iPhone 17 si le kan lung ṭha lo ngai kan i lawm ko. Zei paoh si ah caan na van tlinh cun ka khan ka tupa Phun Thang zong kha hla sak mi ka thei bal lo. A aw ṭha taktak le mah belte cu nawl ngei nun tinak ka hlasak kha philh le chaw kholh mi te kha ka van chuh deng na te van tli men cang le zei paoh si ah kan tlamtling ṭhiam ko ti kha van chim ka duh le tu cu hla kha number ka thei lo ka hmu lo aw me hi kan sa lai i donghnak ah khan ku bayang nih khan thla kan campiak te lai. Kan hrui la maw? Bawi sinah um tuah bye bye, Baibal na ni lam ah hmuhsak lai. Kan dihlak ah nihin a ni ko, dawtnak in an kawh ko. Kan sualnak lungkhat kan tikah, kan i pum i kan i ruang lai hna. Bawi Jesuh he kan i pumnak ah, vancung khua chungah si. Bawi Jesuh nih a chiah cu mi lungkam mi lawng ko seh atu. Nangmah kan chim lai kan Bawi Jesuh, nangmah tu ra tuah. Kan sualnak lungkhat kan tikah, kan i pum i kan i ruang lai lai. Bawi Jesuh he kan i pumnak ah, vancung khua.